Hello viewers, moi la family members khan, hodai sai thaka khan ke bishi khushi pai ase, aro notun karne sa khan bi moi logote support kuribi. Aro aji moi jun yate pra Myanmar te Eastern Konyak khan la youth convention te gana competition te judge kuribole chiker karne jabole ase, judges karne. Etu karne rasta bhal nai, jungle jaga te jabole ase, gari birabo napara jaga te toh upai nai, paidal jabo lagibo. Burma laga cycle te pukhina birabo koise, bhoi lage, eneka tension te ase. Etu karne moi jun ekla jabo nohoi, Sen Okpai khan bi ase, aro Longwa Choir Master bi ase. Etu toh purana Tizit Town Choir Master ase. Moi toh Phomching Town Choir Master, tinta charta bosti te birai na thakise moi bi. Ajikali toh Choir Master toh charise, nohole bi staff notation karne toh jani kena thaka toh pahora nai. Etu karne Eastern Konyak Youth Convention te gana competition, hymnal competition te sabole jabole ase. Etu karne rasta phale dukh pa time te Isu madad kuribi de koina dikha manu khan pra pray ke madad kuribi. Tate laga function laga program ki ki moikhan bira biri etu khan la toh video loi na yate khorai na banabo lagibo, upload kuribo lagibo. Kile network napabo Burma jaga te. Etu karne etia sai thaka manu khan ke etu janai di ase. Thank you.